Malam ini kami berburu lagi teman. Di tengah perjalanan, kami melihat seekor burung perkutut sedang tidur di pohon yang saya sinari ini. Kawan saya akan mencoba menangkap burung ini dengan tangan kosong teman. Doakan semoga berhasil ya teman. Dan jangan lupa setidaknya support channel ini dengan cara like. Dan untuk orang baik yang sudah subscribe, terima kasih.